Inyaniso iyakwazi ukukhulula futhi ikuhlangulule phakathi kobuxoki. Inyaniso iyakwazi ukwenza ube ngumntu onyanisekileyo futhi ngumntu oyithethayo inyaniso ngokupheleleyo. Inyaniso iyakwazi ukukuhlangulula futhi ebuxokini. Inyaniso yinto ebalulekileyo uba mahlale siyithetha maxa onke njengoba siphila kulo mhlaba. Abantu ke abanenyaniso abathandwa nguwonke-wonke, futhi nabantu abayithethayo inyaniso injalo ngabantu bahlezi bachaswa ngabantu abanintsi emhlabeni. Ngamanye amaxesha ufumaniseke uba umntu onenyaniso uba nezitha ezininzi ngoba abantu abangamaxoki okanye abantu abangayithandiyo inyaniso bayathanda ukuchasana nomntu oyithethayo inyaniso. Kubalulekile xa ungumntu ube ngumntu onyanisekileyo ngawe ubuqu futhi unyaniseke nangento oyithethayo. Umntu oyithethayo ke inyaniso uba ngumntu onemigaqosiseko aphila ngayo, uba ngumntu ongathengi ubuso bomnye umntu, uba ngumntu oyimelayo into ayithethayo futhi aqinisekise uba uyayifezekisa nento ayithembisa omnye umntu. Kubalulekile uba xa ungumntu unyaniseke ngawe, unyaniseke futhi kubantu ophilisana nabo, futhi uqinisekise uba inyani oyithethayo iba yinyani ezisa uxolo, iba yinyani ehlangulula umntu untlungu okanye kwiingxaki egqitha kuzo ebomini. Xa singabantu masifunde uba sibaxhase abantu abayithethayo inyaniso, futhi sime nabo abantu abayimelayo inyaniso, ngoba abantu abayithethayo inyaniso bayingcosana. Abantu abayithethayo inyaniso bavukelwa ngabantu abanintsi emhlabeni. Xa ngumntu khawukufunde uba mawunyaniseke kuwe, unyaniseke futhi nakwabanye abantu, uyithethe inyaniso emsulwa, ungathandi ukuthetha ubuxoki ugqitha uthetha inyaniso. Umntu oyithandayo inyaniso akamchasi omnye umntu oyithethayo inyaniso enyulu. Makhe siyithande inyaniso futhi inyaniso siyixabise kuyo yonke into esiyenzayo kulo mhlaba esiphila kuwo.